Vinaka edaidai, vuka yaloyalo tiko na noda tauvanalo mai na 28 ni Me, io tiko ni macawa sara tale ga na vula oqo, na vula o Me ni bera ni kidavaki e dua sara tale ga na vula vou, e? Ko gona ko tale ga ni gole cava, namata sara tale ga na mua ni macawa balavu, ni vakacagicagi viavia macawa lekaleka tiko, ni veiqaravi na noda vanua, ni bera ni keimami na vakanamata ena vuku ni kena marautaki se na ivakananumi ni nodra bula na turaga na Talai Sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Ia, vakanuinui vinaka levu tale ga vei kemudou na sema tiko mai Amerika, vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka toka na Viti FM, vakaitavi sara tale tiko ga mai na kena rogoci na serekali ena mataka vinaka edaidai. Dua na kena ciqomi rawa sara tiko mai Navota, mai California, e Amerika, Eliki Seruvatu Junior. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Viti FM. Kena ulutaga tiko, Sobo Nana. Noqu serekali meu serelaka mada, au tekiduru ka luva i sala. Meu vosoti keu mai serelaka, me baleta tiko ga na marama dau cakacaka. Ko marama daumaka ena ka o cakava, keimami dau mai taro i vakasala. Emele Lawanigatu Mariana, I'm proud to call Nana. Ko kilai tu ga Nana ena nomu marama yalovinaka. Au dabe ka vakananuma meu tukunikataka mada na nomu bula. Ko marama kaukauwa ka sega ni dau vasuka ni eitou dau ania vanua ko tuberi mai ina. Loma ni nomu vale au vakademeni me vaka ga au lewe ni ketemu dina. Ko kaya me keimami dau yalodina ni ko sega ni dau wasei keimami kina. Veimataka lailai keirau a dau video call yani me vaka ni datou tu veiyawaki. Ko vakayadra mai ni se kabukabu se mataka lailai, muria tu mai e dua na haleluya kei na ena smile. Keirau dau taro yani i cava sa caka toka qori. Ni ko sa qai masumasu oti vakarau na buli roti. Dau kaya o Lewa, Wete, me eci soti qori. Kena isau mai kedratou nomu itokani Micro, Solisoli, kei o cei me volivoli. Ko marama kilai ena nomudou sasaga ena colati ni itavi ni lotu, vuvale vata kei na vanua. Bau yaco i koronivuli ni ko dau cola na kena ivua, o Jiova ga me kemu ikarua. Ko marama qaqa ni Kalou ni ko sega ni dau vasuka. Na itavi ko kaya mo colata duadua. Ko vosataki keimami vakadodonu ka sega ni wilika e dua. Ni yalo qori e kunekune vakayaloka ni dilio era dau tukuna. Mataka ni Vukelulu 26 ni vula o Maji. Keirau mai ciqoma na itukutuku ni ko sa gole ki lagi. Ko Lewa meu sagasagai koya dredre vakamataka. Na wai ni mataqu au sega ni kila meu taqea vakacava. Sobo Nana, nomu gole e sega ni dua e namaka. Ratou na makubumu ratou dau yadra ena domo ni nomu kacikaci vakamataka. Aaron, va, na domo ya sa voqa yawa sara. Ni kaya nona vosa, sa solia sa kauta tani tale ga ko Jiova. Keirau vakacegu ni keirau rogoca ni ko kacivi keitou yadua kece sara. Me keitou vosoti iko ka sereki iko ena vuku ni yacana, ka ni ko se bera ni kacivi vua na Turaga. Ratou na makubumu ratou veitagicaki. Sobo Nau, keitou na qai cava ni ko sa yali. Nomu vakavuvuli vei iratou na sega ni na takali. Dau vakanuinui vei Jiova ni o koya na nomudou kabasi. Nomu vosa ni tatau sega ni dau yali vei au. Kune mai na vosa ni Kalou na dau vunau. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Sobo Nana, sa rui mositi au. Nodaru last phone call, daru veitalanoataka me baleta tiko ga na toso ni vuvale ena veisiga ni mataka. Otioti ni vosa ko cavuta vei au Nana, mo lomana na tinamu, ni qori na nomu kalougata. Sa qai oti na nomu itavi e dela ni vuravura. Oti vata na kena vosa ni ulumatua. O tua keitou na qai dau nanuma mo lako na marau kei na vakacegu ni ko sa rawata na bula. Sobo Nana, sa i koya ga e lewa na bula. Au vakavinavinaka vei iko Nana, na qaravi nodrau vuli na gone, au na sega ni guilecava. Veisusu ko cakava na kena yalayala, me vakalesui ga na qele ki na qele, na yalo vua na Turaga. Au vakatilou me vei kemudou na turaga kei na marama. Dou vosota niu sega niu cavuyaca. Sa mua lesu na waqa kei na kena laca. mai Amerika, na vakaisaisa ena tawa cava, Sobanana, sota tale ena bula ka tarava. Eliki Seruvatu Junior, Novato, California, mai Amerika. Vinaka vakalevu sara na serekali e mai ciqomi rawa tiko ena kena yawa ni veiqaravi na nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali. Email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Moniti kei na Vakaraubuka qai dau nanamaki tiko mai kina ena veimama ni 9 ena veimataka, e. Au na veisureti qai namaka tale tiko na gauna vata vaqo ni mataka na nodaru yawa ni serekali namaki.